Ég heiti Sólveig Eiríksdóttir, kölluð Solla. Ég 59 ára gömul, veitingakona og matarhönnuður. Ég menntaði textilhönnuður og saumaði meðal annars fyrstu Eurovision búningana en hef í undanfarin ár verið í veitingarekstri. Ég á 3 dætur og 3 barnabörn, þannig að ég er löggild amma. Hvað viltu gera í dag? Bíddu, áttu ekki afmæli? Jú. Þá mátt þú ráða. Þá má ég ráða, ok. Ég reyndar með eina ósk. Ok. Það kennir eina æfingu sem heldur þér bara svona eilíft ungri. Ok, Hvað segirðu þá? Á afmælistaði líka. Því ég segi við tökum smá svona fætur og hnébeygjur og svona, hvernig lítur það? Ég get farið yfir góða hnébeygju með þér. Ok, til í það. Hvenær er það sem hún byrjar að borða hollt? Ég er alinn upp á heimili þar sem er á þeim tíma mjög hollur matur. En því ég 19 ára gömul, nýbúin að eiga elstu dóttur mína, þá er ég bara alveg með svakalegt ánæmi og ég var alltaf til læknis og fór sprautur. Hann sagði við mig að ég ætti að fara að gefa henni pela, hætta með henni á brjósti og ég vildi það ekki, þannig að af því að amma mín var alltaf með eitthvað svona að búa til jurtaseyði og eitthvað svona skrítið, að þá á leiðinni heim, að þá labbaði ég fram hjá einhver svona jurtakjallara og ég hugsaði að kannski á hann eitthvað seyði sem hjálpar ofnæminu á mér. Og áður en ég vissi af, svo leiddi eitt og öðru og 2 dögum síðar er ég byrjuð á matreiðslunámskeiði mínu fyrsta, þannig ég læri í raun og veru að elda svona hardcore vegan makrobiotik á þeim tíma. Og þetta var 1980 og ég hef ekki smakkað kjöt síðan. Ég reyndar smakka mat, skilur þið til af því ég er að vinna við að búa til uppskriftir en ég smakka aldrei kjöt eða slíkt. Uppáhaldið mitt er að búa til uppskriftir og láta það bragðast vel fyrir mig og svo gef ég þér og þú alveg bara og ert ekki að spyrja, er þetta vegan, er þetta hráfæði, er þetta eitthvað? Nei, bara þið finnst þetta bara bragðgott og bara langar í meira. Það er mitt svona markmið alltaf. Herru, við ætlum bara að byrja þetta og ég segi að hitum aðeins upp lappirnar. Ok. Þá bara stendur innan hliðina mér. Við höfum taka bara næstu svona smá jógategur í byrjun. Við höfum taka bara stórt skref með vinstri fram og fara niður í svona þessa hérna stöðu hér. Tökum, hristum aðeins lappirnar. Og þú ert að vera að dansa. Þú varst á æfingu í morgun. Já. Og heldur áfram eftir æfingu með mér. Já. Ég ætla að sýna ykkur nokkuð spor. Þú sýnir okkur nokkuð spor, ég fylgist með. Herri, svo ætla bara að taka núna, bara hnébeygju. Ég hugsa alltaf bara, ég sé mig ógsta þungt belti og ég sé bara síga niður. Förum hérna. Nákvæmlega og við förum aftur upp. Glæsilegt. Venjulegu dagur hjá mér er að ég er mjög árrisul og ég hef alltaf ég hef svona serimóníu. Ég vakna, fer og næ mér í fréttablaðið, fæ mér glas með smá epleediki, skutlaði í mig, fæ mér svo ógeðslega góðan, svona espresso og gerir svo dúkuðurnar í fréttablaðinu, í heila leikfimi. Allar, erfiðustu líka? Já, þú veist bara, byrja á fyrstu, svo önnur, svo þriðja. Svo fer ég vanalega, þú veist, af því að ég fæ ennþá fullt af pósti og eitthvað svona og ég er í starfi sem ráðgjafi hjá Gló og er að hérna, búa til uppskriftir og slíkt fyrir þær. Ég er líka með himnest, vörlínun okkar. Eitt af mínu stóru hugsjón var að geta komið með lífræna línu þannig að þú getur keypt þér lífrænt ræktaðan mat á sanngjörnu verði. Og þetta er ég og maðurinn minn. Maðurinn minn er, við erum saman í öllum okkar viðskiptum. Og svo er ég með dóttir mína, elstu hún, er með blogg sem heitir Mæðgurnar og ég er alltaf búið til einhverja uppskriftir, annarkvort fyrir það. Eða það sem fellur frá að það er ég að vinna að annari matreiðslubók. Ég er búin að gefa margar hérna á Íslandi en svo hefur ein komið á ensku
frönsku, þýsku og ítölsku, en ekki á íslensku. Og hún er, og það er gefin út að einu flottasta bókaforlagi í heiminum. Og þú veist, og þegar við vorum að gera þetta, þá leið mér svona eins og alvöru stjörnu. Af því að morgunsjónvörpin frá öllum þessum löndum komu og við vorum í Elle og Vogue og Glamour og þetta í hvað. Ég er ekki mikið fyrir að blasta, þú veit, sem mig, eitthvað, þú veist, ég er ekki tíma í það. En hér erst þú. Já, svo er ég hérna mikur og er bara svona aðeins að opna mig. Heyrðu, þá ætlum við að taka smá lappir viðbót. Ok. Og við ætlum að taka núna bara framstig og afturstig. Það mjög svipað. Tökum bara vinstri og viljum að stíga. Þetta bara hér. Fyrsta sem ég heyri hráfæði, það er að amma mín gefur mér bók með einhverjum hráfæði uppskriftum og ég var eitthvað svona bara hráfæði, þú veist, ég var grænmetisæta og þá sagði hann, þetta er mjög sniðugt fyrir þig að kíkja á. Allt í einu er ég stödd einhvers staðar þar sem að vinkona mín segir við mig, Sola, þú verður að koma út í háskóla, það er kona, náttúrulæknir, sem er með fyrirlestur meðal annars hráfæði og svona náttúrulega lækningar. Svo er hún eitthvað bara að tala og ég bara, þau vitið, F-orðið, ég alveg bara, vó, ég verð að fara þarna, hugsa ég. Svo í hlénu er hún kynnt fyrir mér af því þarna væri með grænan kost. Og ég bara, heyrðu, ég verð að bara fá að spyrja þig fyrst. Hvernig kemst ég á þetta hráfæðinámskeið á Puerto Rico? Það sem ég var að segja frá. Og hún alveg bara, sko, þetta var í ágúst, við erum að fara hópur páskana. Og ég, þú veist, ég þekki mig, ég myndi aldrei bíða fram á páskum. Ég alveg bara, er ekki hægt að fara fyrr? Og hún eitthvað, nei, það, eitthvað. Þannig að ég hugsa bara, svo bara fekk þetta ekki út úr haustnum og svo kem ég aftur niður á græna kost, þar sem ég hafði skroppið bara á vinnunni, heyrðu. Ég opna dyrnar og þá var svona söngur. Puerto Rico. Og ég bara, þetta er sæn, ég á að fara. Ég fór heim í tölvuna, panta mig miða og hálfum mánuði síðar var ég farin. Og þetta einhvern veginn bara skaut að mér hausinn, þú veist, og ég bara alveg heillaðist. Að þá allt í henni fannst mér þetta verið orðið svona smá boring, matar, þetta var svo holt og ég hugsa bara, ef ég hafa verið á þessu verði ég að læra eitthvað meira gúrmei. Og svo googlaði ég og fann að það var svona gúrmei og gast læst að vera gúrmei hráfæðukokkur í Kaliforníu. Herri, þú ætlaðir að kenna mér eitthvað? Já, hvað er? Sko, þetta er fullkomin staður. Það kenna þér að standa á haus. Ok. Eins og ég geri það. Og það er sagt, þegar ég var í jóka í gamla dag, þá var sagt, ef ég bara gerði þessa æfingu, að þá hefði ekki tíma til að gera neitt annað, Nei. Að þá var ég samt búið með æfingu dagsins. Mér finnst best, sérðu, þú byrjar á að setja hendurnar svona, hérna. Af því þá ertu að mæla alltaf að hafa stöðuna fullkomna fyrir þig. Og svo seturðu spennuru greipar hérna. Setur kollinn á þér hér. Og ert svona með hvirfilinn eiginlega svona mitt á milli gólfsins og handanna. Síðan ferðu upp, gerir þríhyrning og þangað til að þú finnur að eiginlega automatískt fara lappirnar upp og þá hægt og rólega réttur úr þeim. Ímyndurðu sett með tíkall á milli kinnanna, Yeah. Komin í fullkomna stöðu og svo bara slakaru. Þú ert ógeðslega efnileg, þú kannt þetta. Svo er eitt, komdu, þetta ekki búið. Spennurðu svona öfugt, hendurnar upp og svo horfurðu upp og upp á tær og teygir og standa og horfa og horfa. Og svo þegar þú getur ekki lengur, það fer með hendurnar niður, lokar augunum til að falla alveg inn í sjálfa þig. Bara í svona 10 sekúndur. Þú ert mikill dúr, keyrir svolítið á hlutina. Já. Fórstu í jóka, hvað sagðið, hvert fórstu á þér, varstu með mánuði? Ég fór í jóka þegar ég var 24 ára í 3 mánuði og við þögðum í heilan mánuð. Og það er bara, þú veist, þetta er æði, allt þetta.
sé svo þakklátt fyrir að hafa slysast til að fara gott mataræði að því svo allt innu fattaru Birna, þú vaknar upp einn daginn og þú fattar bara shit, ég mun deyja. Þú veist, það, sko, þú veist það alveg núna en þegar þú fattar það með öllum frumunum þínum að þú munt að þú ert dauðleg. Þá ég svo þakklátt að sko, ég búin að gera það sem í mínu valdi stendur til að halda, til að taka ábyrgð á heilsunni minni og umhverfinu. Þú veist, ég ekki umhverfissóði og af því að stundum hugsa ég mér langar svo, því ég búin að hefa svo ótrúlega gott líf að svo ótrúlega mörgu leiti. Og mér langar svo rosalega til að barnabörnum mín fái það líka. Og þeirra börn, skiljið, að það ég sé ekki svo sem bara eitthvað spæna þetta upp og svo skiljum við eitthvað eftir fyrir þau. Og þetta helst svo oft í hendi, þú ert að hugsa sjálfan þig. Að það svona ósjálfrátt verður þetta eins og gárur á vatni, veist þetta svona aðeins út að það fer að taka fleiri hluti inn, skiljuðu. Og það er svo í dag, mín mesta næring kemur frá barnabörnum, skiljuðu. Ég er svolítið svona eins og vampíra. Sígur þeim júþið alveg bara og alveg að þú veist að því maður verður svo frjáls, þeir eru svo frjáls, skilur þau? Mm-hmm. Þetta passa svo vel, maður er búinn að vera foreldri og æfa sig í hlutverkinu og svo þú veist svona, það var svona generalprýðan fyrir að vera af og amma og það bara magna. Dásamlega. Herru, þú varst með afmælisgjöf fyrir mig. Já, veistu. Ég ætla að gefa þér í afmælisgjöf grænan djús og ég honum er engin ávaxti, það er það sem ég elska við þennan. Nú skulum við koma í kappdrykki. Er þetta ekki einhvers fróið það? Hún rústa þér. Ég hefði mig að bóta. Ha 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 ha